Эрзя раськень эрямосонть топавтозь тев, кона вастневи пек чуросто: сёрмадозь физикань тонавтома кинига эрзякс. Авторозо — эрзянь тевсэ важодицясь Арпад Валдаж. Ламот эрзятнеде, ды аволь ансяк, содасызь сонзэ. Те самай се од цёрась, кона мелят шкизе эрзянь кельсэ тонавтома киниганть механикадо. Арпад видьксты, важодемазо апак прядо, ули мезе витнемс, поладомс, ды течи арасть условиятне топавтомс тень. Течинь масторютконь тевтне пек колызь Арпадонь ёжомелензэ, сынь сонензэ а вечкевить, ды сон пек мелявты эрзя раськеденть, кона эри течи кардамо шкатнесэ. А пек ламо течи кулятнеде, конат кенярдовтыть эрзянь седеенть. Ламось мезе маряви а топавтовицякс, натой се аламодонть, мезе ульнесь Советэнь Союзсонть. Меремс, эрзянь кинигатне. Те а шнамо вал коммунистэнь пекстамо кудонтень. Минь эзинек истовто, самай Якстере Московось чавизь Анатолий Рябовонь, Владимир ялакскензэ марто ды ламот лиятнень. Те ансяк невтемакс, кода виевгадсь шовинизмась Русень Федерациясонть, кода кайсь а рузонь ломатнень а вечкемась. Эрзянь активисттнэнь ютксо пек ламо меельце шкастонть молить пелькстамот. Кинь тевезэ седе покш, кие канды седе ламо лезэ эрзянь тевентень. Веенст ловить эрзя раськенть ванстомга, саты ансяк ванстомс эрзянь келенть. Лиятне ловить ванстомга, идемга, кастомга эрзянь раськенть эряви стявтомс эсь эрзянь масторонть. Мон арсян а шка течи пелькстамс. Бути тонть улить виенть, мелеть сёрмадомс тонавтомо кинигат, сёрмадт, тон теят пек вадря, мазый тев, тон валдо пря, превей, эрзянь аля. Бути тонеть седе вечкеви важодемась ломань куросо, политикасо, теяк а берянь, кильдевть тевс, минек истятнеяк а сатыть. Секс течи мон сюконян Арпад Валдажнэнь, мон шнан те тевенть, мон арсян сонзэ те вана кинигань сёрмадомась, сон кадови эрзянь эрямопингесэнть, эрзянь историясонть, ну, паряк, кадовсь течияк сон кадовсь. Течи мон мерян сонензэ сюконян тонеть, Арпад, эрзя раськенть пельде, атянь эзементь пельде, эсень пельде, ды топавтомат тонеть, эрзянь аля.